Dalimi Beypi, 49 days alangli lo Arnam aphan kero ke-ong nai. Itum amondoli pen. Ira, ira na dun sila le nai mang lo. Lapu. Oh, pule. Tung tung ni ping bok. Adunthu hangpon thupo Sarkim Hanse, 48 days. Sarkim nama sih? Penang lang deh. Sarkim pun ho. Sarkim, pun ho, pun ho. Pun ho, pun ho, pun ho, Sarkim. Chalo. Adunthu third di. Lake Anita Beypi, 47 days. 47. Hopta phlikre throksi, ano ye? No, hopta pho avelo. Pining kachor de. Lake Sarnok Bey Hanse. Oh. Alo be, puna dei. Kalo. Kedamtang